Çêbiba ger silav ji dev der biba, carekê dil şa biba, carkê bigota merheba. Wê li dinyê çêbiba ger silav ji dev der biba, carekê dil şa biba, carkê bigota merheba. Merheba yar merheba gelkî bi xêr serçava bila sêro emrê min heba ber malîka min tiba. Merheba yar merheba gelkî bi xêr serçava bela sêro emrê min heba ber malîka min tiba. Rondik neman jê girî te ji serê min birî dev biçûk lê vekirî carkê bigota merheba. Wê li dinê çi biba ger silav ji dev der biba carekê dil şa biba carkê bigota merheba. Merheba yar merheba gelkî bi xêr serçava bila sêro emrê min heva ber malîka min tiba. Wê li dinyê çi biba ger silav ji dev der biba û carekê dil şa biba carkê bigota merheba. Min ji lêvan dûr neke girê danam zû veke emir tevde her yeke carkê bigota merheba. Min ji lêvan dûr neke girê danam zû veke emir tevde her yeke carkê bigota merheba. Wê li dinê çi biba ger silav ji dev der biba û carekê dil şa biba carkê bigota merheba. Merheba yar merheba û gelkî bi xêr serçava bela sêro emrê min heba ber malîka min tiba. Yani عليك. Deng dinyayê bî. Êvara we bi xêr guhdar û bînerên bernameya Hunervîn ji êzgeha Bûyer FM li gel min ez Îbo Can. Xeleka me ya vê hefteyê dest pê dike. Mêvanê me îşev hunermendekî navdar û dengxweş. Ez jê re dibêjim mamoste Ednan Îbrahîm. Ka em bi hev re bi xêrhatina hunermend Ednan Îbrahîm bikin kêliyekî din û em tên. Dixwazîne min revînî xelkê vatê xwazgînî Ma tu melekê mewtê xencerê ra serê min dihejînî Ma tê ruhê min mustinî Hey loy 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 Hey loy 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 Hey loy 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 Hey malamin Hey malamin Hey loy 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 loy. Çibkim feleka min xayne Wey mala bavê min şayne Guhdar û bînerên delal em dîsa vegerin şevêrka xwe. Em dîsa bi xêrhatina hunermend û mamoste Ednan Îbrahîm bikin. Hunermend mamoste Ednan Îbrahîm tu bi xêrê hatiye bernameya me. Spas hebîbî ser çavê min ser serê min şukra we dikim gelekî bê stîdafê saet xweş. Gelek spas. Em piştî bi xêrhatinê stranekê ji te guhdarî bikin destpêkê fermo mamoste. Ser serê. Taca sere berivana mizerina Taca sere berivana mizerina Geli xelkina Ez ingî temaşa dikim Hemî sing û ber û bedenê bêrîvana min bî 44 kanîne ji êvarî heta bangê sibê devê xwe têxime kanîka navê têhna dilê min aşkînê bêrîvanê. Malwêranê Wela min got hemî sing û ber û bedenê bêrîvana min bînoy Gundîno lê bêrû me bê. Zuzane mala bave berivanan 23 ne. Li ser te mêrg û çîmenên ez ê bime mal bi malê nehoya. Eşq û evîna xelk û alemê gelê gundiyan û cîrana bi sala bi meha bû ya min û gelej gewrê em îro min got ji eşq û dile bêrîvanê. Bêrîvanê gotî ji vano El bextê te me ez ketime bextê Xwedê de Gel mineke henekola qirdiya devê xwe ji gerdena min berde teziye min derenge. Şivano gotî bêrîvanê bêrîvanê ev êce têva qîzkan e êva periyan e êva bêrîvanan e eger dayka te got bavê te got çima zûka ji bêriyê te nehatî bêje ya dê ya bo birêve meşka min qetiya şîrê min rijiya bêrîvanê. Malwêranê Wela min got hemî sing û ber û bedenê bêrîvana bibînoy îbo bêl û mebêgê. Zembil bi roj zembîla dînê kolan kolan digerî. Zembil bi roj zembîla dînê kolan kolan digerînê. Hatuş pencerê dibînê aqil çê sexdan namînê. Xatûnê westo bedar delalê westo bedarim tu bedarê Rabbê cebbarim ji ber qudsê xaliq nikarim. Xatûnê westo bedar. Agirê tûrê delalê westo bedarim Qatilê westo bedar Delalê westo bedar Tu bedarê xelqê cebbarim Berpirsê xayiq nikarim Qatilê westo bedarim. Gelek gelek spas hunermend Ednan Îbrahîm mamoste. Rastî dengekî xweş û erê temen mezin bûyî jî lê deng hîn ew deng e û eda hîn ew eda e jî. Gelekî spas. Ji xwe Bêrîvanê şêweyê şêweyê kê te girtiye? Xwedê Bêrîvanê min ji Mamosta Adil Feqe girt. Adil Feqe. Me zû de xwedê 88 Erê ji xwe berî berî te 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 digot. Ez wî hev re bî. Te digot ne wek şêweyek min girtî. Ez û mamosta Adil Feqe em yanî gelek hevayê zû ne gelekî min jê girt wela. Gelek spas hunermend Ednan Îbrahîm. Ka em ê hinek li komenta jî binerin. Ji xwe weşana me a zindî ye. Bernameya me weşana zindî. Kesê li me guhdarî dike silav û rêzên min ji we re jî. Em xêrhatina we jî dikin. Kesê li me guhdarî dikin. Helbestvan Ekrem Omerî silav û rêzên min ji te re. Bêkes Botanî silavê xwe ji te re dişîne. Silavê min jî jê re girtî. Hunermend Adnan Îbrahîm. Em jî silavê xwe ji te re dişînin Bêkes bavê bêkar. Azad bavê bilind ser sera û ser çava bavê bilind. Silav û rêz jê re girtî. Ser çava bavê bilind gelekî bi xêrê. Ew bilind dilim delel. Erê wele bavê bilind hêjayî. Tehiye li Ebû Şadî ev bavê bilind çandî. Tehiye li Ebû Şadî li werd qul û selam xas min Ebû Bilind ilek. Tehiyatî kemen. Nîdal bavê Rodî û ew jî silavê xwe şer çîne bavê bilind. Serê bavê bilind Hunermend Îmad Xelef ew jî silavê xwe ser çîne ew jî ana beşdarî bernameya me lê dinere. Gelekî. Nîdal bavê Rodî ehle Eybo can hêja. Şêrînê tu ciwanî ev bavê bilind xwestiye mamoste. Xiniyet xiniyet Şêrînê tu ciwanî. Tu şêrîn pir ciwanî. Tu şêrîn pir ciwanî. Aha. Zoqa te hey bavê bilind wala gelekî stranekî gelekî xweş e. Fadî Lewend sersera û serçava Ciwan Mûsa Ehla Bû Şadî Tehîye Lekum Diyar Yûsif Yîslemû Hassot We Selamî Lekum Cûdî Xorşîd Tehîyatî îla El Fennan Ednan Îbrahîm we îla cemî Kewadir Bûyer we minhum El Ex Îmad Xelef we Îvo Can Spasiya te dikin Cûdî ser vê komenta xweş Îmad Xelef jî Hunermendê hêja û delal elf tehîye lekum doktor me. Elî Remiko jî silavê xwe ji te re şandî. Silavê wî jî re. Têm çavê wî jî. Ew jî silavê xwe ji te re çîne. Elî Remiko, Hacî Mûsa, Ehla Ednan Îbrahîm, Firyalî Şêx. Em ê li vê dekê komêntê xwe jî bisekinîn heya gama komêntê me jî gelek bin ji bo em wa ser hevdu bêjin. Hunermend Ednan Îbrahîm mamoste Her karek destpêkê zehmetiyê wê hene. Em hinekî behsa destpêkê we bikin. Destpêkê we yê hunerî. Belê belê. Xwedê yanî yanî zehmetî. Destpêkê de wextê me raştê de heta vê deqê. Helbet mero destpêkê zehmetiyê. Na na heta vê deqê zehmetiya ye. Heya vê deqê. Heta vê deqê yanî ew şî me raşt odê ehlê me pê Ne kêfxweş bû. Ne kêfxweş bû. Hecê nedikirin. Got yanî ev yanî ne karê me û ne karê te ye. Xwe nexwe bikemlîne yanî yanî rêk dî mesela. Hiqûq ew ey tiştî dî. Fa ya me ya me odê me şikandine, tiştê me şikandine heta me me xwe elmendî bi dizî. Erê wela dizî. Ya ana rehma Xwedê li wa bi ne li me odê me dîsa bişkînin. Tembûrê me bişkînin. Ne tembûrê me naşkînin. Niha vêca Manewiyat dişkînin. Na na inşallah. Tembûra naşkînin. İnşallah. Manewiyat dişkînin. İnşallah wê çi bibe. Ha zehmetiya me nişteke zehmetiya me deam nîne ji me re. Hiqûq yani neşir nîne hiqûq yani ev tiştê nînin tevkî çawa û em hê diwarê inu yani Dengbêj hê yanî heqê xwe nestandiye. Tu çi dibêjî ji bo hunermenda ji bo hunermenda çi bikin yanî? Yanî gereka yanî dema wa bikin. Heke bi mal bê heke bi yanî. Manewiyat be heke îctîmaî be lazim e dema we bikin lazim e wa rakin. Wa neşkînin. Stranên wa hebin alî wa alîkarî bi wa bikin. Alîkarî bi wa re bikin. Hinek mesela şuara hene şerê xwe bidin wa lehnê wa hene lehnê xwe bidin wa. Çawa rajin destê wa bigirin. Baş e nuqteyekî gelekî baş e. Di warê hunerê de. İstimrariyê yani bu deqe baz nedê. Berê rast e. Di warê hunerê de kî alîkariya we kir bavê Şadî? Alîkariya me yanî geleka kir. Bes yanî bina. Di warê hunerî de. Erê warê hunerî. Dema me kirin û em yanî şixulîn û ewel şî yê ku destê min girt li vê derê mamosta Adil bû û rehma Xwedê lê bê Cemal Sadûn. Kîjan Adil? Adil Feqa. Adil Feqa. Me firqe çêkir wa destê min girt wa Şamê anî vir. Me firqe çêkir ewel firqe me navê kir Awaz. Li kû dekê bû? Li Dêrikê. Li Dêrikê. Bajarê Dêrikê. Ez hingî pê re diketim Azif. Hûn derketin te ahenga bavê Şadî. Diketim daweta Hingê ca daweta zehmetiya daweta girt. Erê. Wa seraha wa destê me girt. Û ez ê yanî fetrekî baş pê re şixulîm. Teqrîben 10 sala pê re şixulîm. Baş e hunermend Ednan Îbrahîm. Kam herin stranekê dî jî te guhdarî bikin. Wele daxwaziya temaşevanayê dibê. Em gelekî strana dixwazin ji hunermend Ednan Îbrahîm li gel muzîkjenê me Elî Can. Destê te sax be Elî. Rihek bûm canek Îcar gewrê ji bîr nakim Ji niha wisa du salek Ez û gewrê bûn dilek Bûne rihek bûn canek Îcar gewrê ji bîr nakim Ji niha wisa du salek Ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, gewra min. Ez û gewrî bûn dilek, bûne rihek, bûn canek. Ti car gewrî ji bîr nakim, ji niha wisa du salek. Ay gewrê, ay gewrê, gewra min. Wey destê te sax bi, hestê te sax bi hunermend Adnan Îbrahîm bavê Şadî. Çavê min e bi rastî te dilê guhdara û bîneran jî te gelekî xweş kir û dilê me jî xweş kir. Ser vê muzîka xweş, vê ûda xweş û vî deng û hestê xweş. Bavê Şadî em ê hinek komenta bixwînin hunermendê hêja Mamoste Baha Şêxo jî hazir e li bernameya me temaşe dike. Tehiyatî leke Îbo can we li dayfeke el ezîz el fenan Ednan Îbrahîm Ebû Şadî. Ser sera û ser çava mamoste em jî xêrhatina te dikin, spasiya te dikin ser van ser vê nameya xweş. Firyal Şêx selamî leke Îbo can we île el fenan Ednan Îbrahîm Mehmûd Mihemed. Ser seran û ser çavan Hewser Hesen êvar baş Îbo can we li dayfeke el fenan Ednan Îbrahîm Cîhan Xelîl. Ser serab ser çava can Musa Abu Şadî Wallah Abu Şadî lazim tixenî igniyet انا و... انا انا ومرتي هي انا مرتي هي انا ومرتي اهلا وسهلا كل يوم قتالي Derfet hebe ciwan em ê wê stranê bêjin ji xwe Hunermend Ednan Îbrahîm derfet pê re hebe li gor tiştêk me hazir kiriye em ê bêjin. Firyal Şêx Sersera û Serçava Helbestvan Ekrem Omerî dest û hestê dest û hest sax bin mamoste mamosteyê hêja. Cîhan Xelîl her bijî deng û dest li dinyê be. Serkeftin bi. Gelek spas em spasiya we jî dikin ser va komêntê xweş. Hunermend Ednan Îbrahîm. Berî em dest bi strankê di bikin ez ê pirsa xwe bikim. Bi tir kîjan stran hunermend Ednan Îbrahîm ew qeysî navdar kir? Bi tir kîjan stran? Kîjan stranê ez yanî. Şeheran. Nav kirim. Navdar kirim. Xwedê yan stran hene yanî gelek yan hene bes yek bi zimanê erebî. Ew bil ehra bil lehcê esxênî. Esxênî. Dêrikê. Erê. Ew stran navê wê eştof tiranî rebeno, eştof tiranî, mar û cîranî, Dikarin mar û cîranî, heştî û heştê de. Erê. Me ev strana çêkire. Sala 88. Erê Xwedê ez û Kelîmat teban yani zexî ne. Bi alîkariya yek şair ke hevalê min ew jî nevî Letîf Heddad e. Ebû Rebah teban şukra wî dikim. Û yani silavê min jê re. Silavê me jî jê re. Heta Dêrikê jê wî betî hatiye Silavê me jî ji Qamişlo hetanî erda Dêrikê. Me ew stran çêkir û fen navê min yani wê stranê derket. Dikarî ji me re wê stranê ana hema bi ûda xwe bêj. Dikarim. Îqaê te girtî ne Elî? Ji xwe Elî maşallah hema tometîkî yen. Eşno turanî. rebeno eşla tirani Marif cirani fil gırbe marif cirani Eşla tirani rebeno eşla tirani Marif cirani fil gırbe marif cirani Rebeno marif cirani. تركنا ديرك ضلالي طمع في فيلا سيارة فيديو ورواتب وش نتسلى. تركنا ديرك ضلالي طمع في فيلا سيارة فيديو ورواتب وش نتسلى. دقوا الكلمة واسمع كلامي لأهل الجزيرة وصل سلامي. دقوا الكلمة واسمع كلامي لأهل الجزيرة وصل سلامي. حياة الغربة ربنا قهر مذلة ربنا قهر مذلة. اشلون تراني ربنا اشلون تراني معرف جيراني في الغربة معرف جيراني ربنا معرف جيراني. وانت في بلادك ضلالي هويتك تكفى كلك شهامة وكرامة ما في شي يخفى. وانت في بلادك ضلالي هويتك تكفى كلك شهامة وكرامة ما في شي يخفى. تقول كلمة واسمع كلامي لأجل الجزيرة وصل سلامي. تقول كلمة واسمع كلامي لأجل الجزيرة وصل سلامي. حياة الغربة ربن قهر مذل ربن قهر مذل. هي أنا ومرتي كل يوم قتالي تعالوا خلصونا هي ما بقت حالي. هي أنا ومرتي كل يوم قتالي تعالوا خلصونا هي ما بقت حالي. اللي روح جيب لنا صابون ما بقى معجون خربت الغسالة فاتورة التليفون ولا تنسى تنزل قربانك يا الزبالة. أنا مرتي اليوم قتالي تعالوا خلصونا هي ما بقت حالي. هي أنا مرتي كل يوم قتالي تعالوا خلصونا هي ما بقت حالي. اللي روح جيب لنا صابون ما بقى معجون خلصت اللبنة جيب لنا زيتون ولا تنسى تنزل حبيبك يا الزبالة. أهو جوزت وحدة عم تاخذ راتب ما عرفت تصير لحاجب. جوزت وحدة عم تاخذ راتب ما عرفت تصير لحاجب. راجعة من الوظيفة كما القذيفة راجعة من الوظيفة كما القذيفة وشعرها منكوش يشبع رزيلي. هي ما بقت حالي هي أنا مرتي كل يوم قتالي تعالوا خلصونا هي ما بقت حالي. تقلي روح جيب لنا صابون ما بقى معجون خربت الغسالة فاتورة التليفون لا تنسى تنزل أبو شادي أكياس الزبالة. Gelek spas hunermend Adnan İbrahim. Ev çi stran bû ya? Wallah efsane. Rojkî êvar bû. Erê. Tu ez hat meşxul miraşte zibalê zibala malê. Erê. Ez bavê ji derve. Tiş pê bitin ad. Havarek digot heyf. Heyf zibalê boya xwe adî şixul neyfe. Ev stran a kî ye hunermend Ya min e. Ya te yî. Gotin û awazê te ne. Gelekî spas. Ser xwe çêkiriye. Gelek spas hunermend Adnan İbrahim. Ka em hinek komenta jî bixwînin bê çi ji me re hatiye ser vê strana hanê. Ji xwe temaşevanê me jî baş e. Temaşevanê me jî hindik hindik zêde dibin. Em dixwazin kişî ser hevdû hema ji bo hunermend Adnan İbrahim demeke dirêj ku win dûrî ahinga ketine. Gelo sebeba yê çi? Wallahi yani sebeb zuruf el-hayat. Zuruf maişet. Yani wek ahenga ji te re hatine tu meselen erd ma erd tiştek ji te re hatî tu. Yani urud taban tên ji min re. Bes ew yani urudê yani baş nayên. Yani qût qût û letmût. Ê Ferizarek me piştî bi xwe da paş wela yanî naşixulim gelekî. Yanî yek nayê mesela nabêjî were meselen yanî Sed Adnan ka ji te re meşrûekî çêkim yan ji te re heflekî çêkim yan klîpkî çêkim ev ji te ye tin. Sebeb çi ye? Sebeb çi ye? Wela sebeb ihmal e ne tiştekî dî ye yanî alem yanî bi xwe maye meşgûl. Rast. Bi xwe ve mane. Çawa? Yani tu dibînî çawa ye wela çawa ye. Yani hema ji 2011 heta niha me xwe dûr kiriye temamen yani. Hûn dûrî dûrî Facebooka dûrî YouTubea ketine jî. Dikare ji me re behsa wê jî bike. Xwedê zanî yani mewdûa Facebooka. Ez baş tê Yani ew jî baş pişkekî yani erê alîkariyê didê alîkariyê didê bes welakin yani yani Ne tişxul e got her gav re ji oda xwe tu xwe tê yanî Facebookê de wek yekê xwe yanî erd bike him çawa yani tu dibînî yanî kî heme dirajê aletekî wê wê suretê xwe daxîl Facebookê de yani yani ev tiştê yanî xem nake baş e bes em ji me re ne baş e. Na yani çilo mamoste yani ana sefha te ser YouTubeê hebin mesela. Erê hebû sefha me hebû. Stranê te tiştêk te gotibin tê de gelekî baş yanî xelk dibînin hevalê te dibînin. Wisa Facebook jî wilo ye alîkariyê bi te re dike meselen di warê hunerê de ji bo ku mesela cumhurê me roj jî me roj bîra cumhurê xwe jî nere. Belê rast xeberê te bizanî ez daîmen yani hêj dikim ku ez rê bidim vî cîlê nû. Yani hunermendî nû nû derketî. Me firsa xwe standiye. Erê. Ev yek çawa? Bere yek dorê bide ev cîlê nû. Erê rast. Hunermendî nû, filanî nû. Destê wa bigire, musaada wa bike. Ew vê rê pêş wa bike yani Facebooka û çi tê werê. Siyê me xelas me yanî me firsa xwe standiye. Demî çawa em heqa yanî ne gerek. Baş e. Ne muhim e me gerek. Baş e ana Ez demê stranekê îca pev re bêjim. Ji xwe me strana ata erebî Esmer Hilo. Ez bi erebî bêjim. Tu bi erebî bêje ez ê bi kurdî bêjim. Ez gelekî kêfxweş im bi rastî ez te derfet dam ez ber bistrêm. Hebîbî ine şeref wela. Çavê min. Şeref ez me mam dîtin îro spasî xwe dikim gelekî. Esmer hilo qurban samarek dexîlimek ve muhlecebek Esmer hilo qurban samarek dexîlimek وابوك لجابك أسأل عليك أشي أخبارك قلبي عندك لا تشغل بالك أسأل عليك أشي أخبارك قلبي عندك لا تشغل بالك الله الله شوخي منو سريا بران لو مالي منو سريا برانا داورسته دستی نزانا لو داورسته دستی نزانا چوخی منو سريا برانا مالي منو سريا برانا داورسته دستی نزانا داورسته دستی نزانا شوخی منو سریا برانا داورسته دستی نزانا شوخی منو سریا برانا. مالي. Geriya berana weyda boristê destê nezana. Hela bi şadî. Haho haho haho. اسمر حلو احلى من الصورة عينك سوا للناس سحورة اسمر حلو احلى من الصورة عينك سوا للناس سحورة اسأل عليك اشي اخبارك قلبي عندك لا تشغل بالك انا اسال عليك اشي اخبارك قلبي عندك لا تشغل بالك. آخ شوخی منو چریا برخی کالو مالی منو چریا برخی کال داورسته دستی کچی کالو داورسته دستی کچی کال شوخی منو چریا برخی کال داورسته دستی کچی کال شوخی منو چریا برخی کال داورسته دستی کچی کال. اسمر حلو قربان سمارك دخيل امك وابوك لجابك اسمر حلو قربان سمارك دخيل امك وابوك لجابك اسأل عليك اشي اخبارك قلبي عندك لا تشغل بالك انا اسأل عليك اشي اخبارك قلبي عندك لا تشغل بالك. Spas. Ez dîsa kêfxweş im dersira spasiya te dikim mamoste bi rastî dengê te jê min xweştir e. Gelekî spas. Ji xwe Ednan Îbrahîm bi gelek şêweya û gelek renga strana dibêje. Tu bi çend zimana strana dibêje? Xwedê ez zanim zimanê dayikî ji xwe derê. Erê. Suryanî û Ermenî. Ez bi her dika baş zanim. Û bi îdafê yani Erebî. Erebî em xurt te Tirkî tu nizanî tiştekî. Tirkî tu nizanî. Xwedê ez Tirkî nizanim. Ka dikare tiştî ji me re Suryanî bêje? Erê ez ê werê koktêlekî çêkim. Meqta meqta meqta. Dawiyê yanî. Erê meqta meqta. Ka ana tê çi ji me re bêje bavê Şadî? Min ji te re Endî were paytexte. Eskişehîran Patsumê. Ew çi ziman e? Ev Ermenî ye. Ermenî ye, sê Suryanî ye. Zimrîn û Riqdîn e. Erê. Ay meqta meqta. Na na em ê wê koktêlê dawî bêjin. Ha niha niha çi ye? Ana tê çi ji me re bêjin? Niha wala. Strana dirêzê çi ye? Aso. Aso bû. Em herin Aso. Em Aso bêjin. Aso bêjin. Ha bile xemnak. Bi rastî gelekî xweş bi te derdikeve. Asoy ey hawar agir berdim Asoy gergudik gişte birine Asoy ey hawar agir berdim Asoy gergudik gişte birine. Her du çav, her du çav tijî girîne. Dest û pê, dest û pê bo te girtîne. Her du çav, her du çav tijî girîne. Dest û pê, dest û pê bo te girtîne. Ey haware, ey haware, bo bo, bo bo. Ey haware, as bo, zalim bo. As û kulîlka di nav befrê de As û stirana dilê min lê de As û kulîlka di nav befrê de As û stirana oda min lê de Ev kewe dil birîne cana me cana me Ev kewe dil birîne cana me cana me Cana min mam gotiye cana min mam goti Ey havare ey havare bu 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 Ey havare as bu zalim bu. Asustira gel ticar nagime Asu kuşti mecber beşerme Asustira kesticar nagime Asu kuşti mecber beşerme Ey havare, ey havare, oh, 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 ey havare, asbu, zalim. Ay delal, ay delal, ay delal, ay delal, ay delal, ay delal. Ay delal gevrim bu ezil kamu kılafet edinir. Gidi gidiyan o çen şirine Kırıka ve mahrave İro mugo boşluku çartiline Ay delal, ay delal, ay delal Mugo şabani ve şevek ve devre Şu şatile mebişkine Ay delal, ay delal. عمري بني شيرين حيراني. Spas. Gelek spas hunermend Adnan İbrahim Bavê Şadî. Bi rastî dengekî xweş. Spasiya mamostayê me xelef dike. Gelekî kêfa min hat lo îxavê xistî bû te jî mewalek di ber kişan. Strana Şêrînê Heyranê kî min? Şîrîn Heyran. Şîrîn Heyran. Şîrînî. Şîrîn tu ciwanî. Ciwanî erê ya. Şîrîn pir ciwanî. Tixelet dame. Nizanim wilo ber guhê min ketim. Karim bêjin. Karim bêjin ne müşkile. Karış bedira waydi bêjin ne müşkile. Ji ber na na em ê hîn derfet heye li ber me derfet heye. Îqayeke nifsî îqa. Nifsî îqayeke. Me min şaş piçikî fêm kir. Bibore. Tişrinî bir ciwanî levjê sorê ercewanî Tişrinî bir ciwanî levjê sorê ercewanî Kî ev bejna te lev anî ev şêranî jêre danê ay lê wê. Ev bejna te lev anî ev şêranî jêre danê ay lê lê wê. Meclis rabên û zarokê Fistan kinê li ser çokê Meclis rabên û zarokê Fistan kinê li ser çokê Xurşevînê xelxelokê Diriyeyî derî rokê Ay lê lê wê Xurşevînê xelxelokê Diriyeyî derî rokê Ay lê lê wê. Wera mala me mêvanî em ê rûnin li ser xanî. Wera mala me mêvanî em ê rûnin li ser xanî. Heva xêvên bi şêranî gund û ciran bera bizanê ay lê lê wê. Heva xêvên bi şêranî gund û ciran bera bizanê ay lê lê wê. Tu şirînî bir ciwanî li jê sorê ercewanî. Tu şirînî bir ciwanî li jê sorê ercewanî. Ev bejna te hev anî ev şêranî jêre danî ay lê lê wê. Ev bejna te lev anî ev şêranî jêre danî ay lê lê wê. Gelek gelek spas hunermend Adnan Ibrahim. Bi rastî min şaş fêm kir daxwaziya vê stranê. Piçkî yek danînê de bijî min şaş kir. Gelek spas ser vê strana xweş. Îsa Ehmed ser sera û ser çava, Şepal Tewfîq, Îmad Darî, Îmad Darî, Slavê xwe ser çîne, Ehla Bûşadî, Faiz Hecî Kevir, نعم والله Faiz Hecî Kevir, Ehla Îbo Minewwer û Ednan Îbrahîm Elwerd, Edrîs Ebdallah, ادريس عبد الله الفنان القدير عدنان ابراهيم منور الله يحفظك الله ينور عليك يا محمد خي مهدي دجوار جگرخوين جگرخوين تمو الملك ابو شادي امين مراد مساء الخير فخر الدين بافي محمد سرسران وسرشافان جگرخوين احلى هافال ملك الغربين امين مراد يسعد مساك ماموستا ابو جان ولضيفك الفنان العزيز ابو شادي. Spas. سرسران سرچاوا امين دلال. Gelek شبال spas. توفيق جگرخوين الف تحيه ابو جان gelek spas. باشە هونەرمەند عدنان ابراهيم دەما me jî hindik mayî bi rastî ez ê xatirê Ez xwe kêfxweşim gelekî bidî. bi rastî ez jî Dîtina we gelek gelekî. kêfxweşim îro te hazir bû bernameya me û înşallah her tim û tim Hazir bîna we jî tabii. seheta xweş ser te bi Sağ ol. gelekî spasiya te dikim. Ez ê Memnûn te xatirê xwe ji guhdar û bîneran bixwazim û ez vedigerim cem te bavê Şadî. Gotina te dawî ji guhdar û bîneran e. Bila nare û strana te dawî ka bê te çi ji me re koktêl hazir kirî. Koktêlek me jî hazir kiriye ji we re serê min. Guhdar û bînerên delal em li vê de gihiştin dawiya vê xeleka xwe hetanî heftiyekî din mêvanekî nû bimînin di xêr û xweşiyê de. Fermo bavê Şadî ka te ji me re gotina dawî gotina tenî dawî ji bo guhdar û bîneran. Ma taban silavên ji we re. Û strana te stranê te dawî. Û ez înşallah dema we dikim çi bê yanî hek şair bê hek lehin bê elhan bê yanî hunermendê me yî nû silavê min ji we re hemû û ji we re hazir silav û rêz taban ji we re jî. Gelek spas. Fermo bavê Şadî koktêla xwe a strana. عندي وري بيدك ليلي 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 عندي وري بيدك اشخاطينو سردخته انا سوزه ونفخته ساعات كيف ما رختلي لي قبلي لي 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 عندي وري بيدك اشخاطينو سردخته انا سوزه ونفخته لي لي قبلي لي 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 عندي وري بدكانه لي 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 صبري عندي وري بدكانه تختك تدا بدانه هنا تخت سلطانه لي صبري لي فرخي لي صبري واي واي هنا تخت سلطانه لي لي صبري لي فرخي واي واي ها شادي ها. Eskişir ham patsume Ele gele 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 ninaye Akçik nerun hasnume Hele yar hele yar ninaye Eskişir ham patsume Hele gele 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 ninaye Akçik nerun hasnume Hele yar hele yar ninaye Hati mala bavite Hele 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 Ninaye Zimo khatre bitnate Hele yar hele yar ninaye Defazim jidi bavite Hele gele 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 ninaye Destura bavite Hele yar hele yar ninaye Nazdire bedi koşe Hele gele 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 ninaye Abaqi gülle şuşe Hele yar hele yar ninaye Egurin zibak midu Hele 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 ninaye Egnam baboti bese Hele yar hele yar ninaye زمرينا وردينا صبريت وشورينا زمرينا وردينا صبريت وشورينا سريو سريتو كوسة حبو علي سريو سريتو كوسة حبو علي زمرينا وردينا صبريت وشورينا زمرينا وردينا صبريت وشورينا سريو سريتو كوسة حبو علينا سريو سريتو. ست حبهم علينا.